Moni nonse, ndabweranso ine bambo Ali. Lelo mutu wathu ndi Patanthwe ndi Pamchenga. Lelo tiphunzira kuti ndine okondwa ndikamanga moyo wanga pa Yesu. Vesi atuloweza ndi Masalimu 18 vesi yake ya 2. Yehova ndiye Tanthwe langa ndi linga langa ndi mpulumutsi wanga. Kodi munambo mwamangapo nyumba ya mchenga, mphepete mwa madzi, mtsinje kapena nyanja? Ngakhale mutemanga molimba, chimachitika ndi chani ngati mafunda omba nyumba yanuyo? Yesu adakambapo zokhuza ndi zimenezi. Tsiku lina Yesu adakhala mphepete mwa phiri pamene ankayankhula ndi anthu omwe adakhala pauzu patsogolo pake. Yesu ankadziwa bwino za mkuntho ndi mawu osefukira, monganso momwe ankadziwira anthu omwe adakhala muzungulirawa. Ambiri a iwo akhala akukhala moyo wawo wonse pafupi ndi nyanja ya Galileya, akadaliyana akuyeneratu kuti mwina ankasewera mphepete mwa madzi. Yesu ankawakonda anthu akwambiri. Iye ankafunitsitsa kuti iwo amvetsetse zokhuza Mulungu. Ankafuna kuti amvetsetse momwe angakhalire okondwa. Mwina nkhani yokhuza kumanga mphepete mwa madzi ingawathandize kuti amvetsetse. Ndipo nkona Yesu adafotokoza nkhaniyi. Tsiku lina bambo wina adaganiza zomanga nyumba. Iye anasankha malo okwera apamwamba pa thanthwe kuti amangepo. Madzi sakadasefukira nyumba mwakemo. Nyumba yake idzakhala yotetezeka komanso ya maziko olimba. Munthuyo adagwira ntchito molimbika kunyamula zipangizo zomangira kupititsa pamwamba pa thanthwelo. Nyumba itatha, mvula idayamba kugwa, nayo mphepo idawomba. Mitsinjeyo idakula ndi kukulirabe, ndipo idayamba kusefukira. Tsopano kusefukira kwa madziko kudali kodetsa nkhawa, komabe nyumbayo idali yotetezeka. Munthuyo adali atamanga maziko a nyumba yake pa thanthwe lolimba. Izi ndizomveka eti? Anthu onse adaganiza choncho, adagwedeza mitu ndikunena kuti amen. Ndipo Yesu adawuza kuti, ngati mumvera Mulungu ndi kukhala ndi moyo mwa Ine, mukumanga nyumba yanu pa thanthwe. Anthu onse adagwedezeranso mitu ndikunena kuti amen, chifukwa kumanga nyumba pa thanthwe kunalidi kwa nzeru. Kenako Yesu adapitiliza, nkhani yake idali sanati. Munthu wina adadzimangiranso nyumba. Munthuyo adasankha kumanga nyumba yake pa mchenga mu mphepete mwa madzi. Ayenera kuti adamanganso nyumba yolimba, ndipo ayenera kuti ankagwira ntchito mwakhama kwambiri. Nyumba itatha, mvula idabwera ndi kuvumbira pa nyumbayi. Mphepo nayo idawomba, mitsinjeyo idayamba kudzaza ndi madzi komanso idasefukira mphepete mwake. Posakhalitsa madzi adasefukira nyumbamo. Mafunde adamenya ndi kugunda nyumbayo, ndi kukokolola mchenga omwe unali pansi pake. Nyumbayo inagwa ndi phokoso lalikulu kwambiri chifukwa panalibe maziko olimba amene adachirikiza makomawo. Munthu opusa bwanji ayenera kuti adaganiza motero anthu. Amayenera kuzindikira bwino ndipo amayenera kuchita mozindikira. Koma tamvani zomwe Yesu adanena kenako. Anthu akamamva mawu anga koma osachita chilichonse, ali opusa ngati munthu ameneyi. Sangayembekezere kukhala achimwemwe komanso olimba. Munthu wanzeru samangomva ayi, koma ndofunitsitsa kuchita zomwe ndanena. Anthu adatsegula maso awo mozizwa mmene adali kumvetsera kwa Yesu. Kuphunzitsa kwake kudali kosiyana kwambiri ndi aphunzitsi achilamulo omwe amawamva kawirikawiri. Ena mwa anthu omwe adakumbukira zomwe Davide adanena pa Masalimu 80 vesi 2 kunena kuti, Yehova ndiye Tanthwe langa ndi linga langa ndi mpulumutsi wanga. Sindikudziwa kuti ndi anthu angati omwe adamumva Yesu tsiku limeneli adazipereka kukhazikitsa miyoyo yawo pa Yesu. Ndi angati omwe adafuna kuphunzira ndi kutsatira mawu ake a Mulungu. Nanga ino mwasankha bwanji?